Это флаг военно-морского флота Союза Советских Социалистических Республик. Я под ним служил. Начинал я служить под ним в 89-м году, а закончил в 92-м году под Андреевским. Когда уходил на дембель, попросил у командира корабля подарить мне флаг со своего катера. Он разрешил его снять и забрать с собой. Саридз йылысь Юрий Песковский мӧвпаліс ичӧтсяньыс. Нёльӧд классын велӧдчигӧн на сійӧ гижсис моряк-речникъяслӧн Сыктывкарса клубӧ. Сэсся помаліс Котласын ю транспортын уджалысьяслысь училище. Квайт тӧлысь зілис Сыктывкарса портын. А сэсся пансис Тихоокеанскӧй флотын служба. Петропавловск ыджыд карабӧн, позьӧ шуны, кытшовтіс став мирсӧ. Владивостокын аддзысьліс Америка да Франциялӧн морякъяскӧд. Та вӧсна Юрийлы эм мый казьтывлыны. Кто-то говорит, дедовщина в армии была в те времена, кто-то говорит, это, это, это. У нас этого не было, у нас был командир. У нас был наш батя. 2 метра ростом, кулак, как пивная кружка, дядька такой. У нас неуставные взаимоотношения, ну, я не знаю, для нас это была дикость вообще, это неимоверная была дикость. Он всегда стоил экипаж, говорит: «Я на 3 года ваша мама и ваша папа». Срочка бӧрын Юрий локтіс Сыктывкарӧ да пырис уджавны милицияӧ. Пенсияӧ петӧм бӧрын зілис дзоньвидзалун министерствоын шоперӧн. Но 22-ӧд воын пансис спецоперация. Юрий Песковский эз вермы прӧста пукавны гортас. Мне позвонил сослуживец по МВД, Мухин Андрей Георгиевич. И говорит: «Братан, ты ещё здесь?» Я говорю: «Да, я думал, ты уже там». Я говорю: «Андрюх, батя болел». «Как, батя выздоровел?» Я говорю: «Нет, бати больше нет, батя ушёл». Я говорю: «Чё хотел?» «Я через неделю уезжаю». Я говорю: «Куда?» «На Украину». Я говорю: «Через что?» Он говорит: «Через Барсы». Это боевой армейский резерв страны. Я говорю: «Давай встретимся». Он: «Давай». Сідз кык вӧвлӧм милиционер босьтчисны служитны «Барс-14» отрядын. Кызвын боечыслы матӧ 50 арӧс нин. Недыр кад дасьтӧм бӧрын найӧс ыстісны Харьковскӧй обласьтӧ. Медводдза тышӧ пырӧдчисны мӧд луннас нин, саридзса военнӧй флотлӧн лунӧ. Диверсантъясӧс налӧн артмис сувтӧдны. Чорыд тышъяс мунісны матӧ тӧлысь да джын. Вот Василёк нас опять начинает долбить. И никак его не могут вычислить, найти не могут. Куда прячется собака? Где там что летит? Хотел куда-то побежать в кусты, тут летать начало. Прибежал обратно. Вот, вроде отстрелял. Не, вон ещё лупит. Вон, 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 сармат задом, задом сразу уже звуки знает. Что после этого бух-бух-бух, будет бах-бах-бах. Отрядысь колис сӧмын нёльӧд пайыс. Юрийӧс контузитіс. Та бӧрын некымын лун мысти пӧгибнитіс Сармат пон, коді сетіс олӧмсӧ кӧзяин вӧснас. Кызвын боечыс век на бурдӧдчӧ ранитчӧм бӧрын. Ижма. Пацан с Ижмы, снайпер. Пальцы перебило осколком через 40 минут после того, как меня вытащили, его в госпиталь увезли. Республикаса больничаын бурдӧдчӧм бӧрын Юрий нӧшта кыкысь на ветліс передӧвӧйӧ. Бӧр локтіс мартын. Гортын виччысис гӧтыр да челядь. Ёна гажтӧмтчис Ярослава ныв. Сылы ёна кажитчӧ батьыслӧн нопйыс, кытчӧ нывка тшӧкыда дзебсьывлӧ. С этим рюкзаком у неё ещё кое-что связано. Давай. А, вот он, чё делать. Детский аттракцион, это как это, Маша и Медведи, да? Да, потом. Короб попросили. Ну, ку-ку. А чё, высунуться ты можешь, нет? Мыйла Юрий сэки вежис шуда олӧмсӧ тыш кось вылӧ, сійӧ висьтавны оз куж. Висьталіс сӧмын тайӧ примерсӧ. Вот когда вы видите вот таких детей в Изюме, особенно, когда она стоит и просит у тебя сока или ещё что-нибудь, а потом, когда мы вышли, ну, там семья была, пять детей и, ну, женщина, мама лет 39. Когда мы вышли с Изюма, вот пацаны потом вышли с Изюма, уже на этой стороне стояли, пришла информуха, что им просто головы порезали вот таким вот. Вот за таких. Таво Ярослава медводдзаысь пасйис батьыскӧд саридзса военнӧй флотлысь лун. Сійӧ ёна гордитчӧ аслас папнас. Ӧд сійӧ век дась дорйыны чужан му.